Ntawm no yog peb ob pab los ua ke, rau qhov tias peb mus taug kev yoo coob dhau ces mus tsis tau ntev li ces rov qab los txog ntawm no na. Peb los so ntawm no tos ib co tseem taug kev lawm tsis tau los. Yoo coob dhau, ces coob coob tsis qab siab mus yos li. Hnub no peb twb nyob ib hnub no tiam sis yoo coob dhau sawv daws tsis muaj siab li, twb los zaum lawm thiab. Yoo mas coob tiag tiag li. Nkag kiag tom hav zoov mas yoo ib pab ib pab ib ntshua ib ntshua xwb. Kuv khaws rau qhov tias nws hnub no nws tsis muaj tshav ntuj tab sis nws ua kuv nco txog lub hnub no yom, lub hnub nws ci na. Ces qhov paj daj no na nws mas kuv, peb cov zaub paj no yom, es kuv thiaj li tias, kuv de xaus mas kuv lub garden, ces lub paj daj dawb no nws mas kuv thaum li cov me nyuam yaus uas nws me nyuam ntxhais nws nyuam qhuav tag siab nws zoo zoo siab na yom, es nws nqa paj, de paj los rau nws tus mam. Ces lub acorn no ces kuv khaws rau qhov tias kuv yuav tsum ua nim no muab cov tshuaj no pov, yog yus tsis muaj dab tsi es yus mus hauv li koj hais ntseev nkaus, ces yus muab txiv noj yom, ces yus pom tej txiv no ces yus phem. Ho caim nplooj no na, li hauv Ecclesiastes es Vajtswv hais tias muaj txhua lub sij hawm uas ntuj zeeg ntuj pauv, es ntawm yus lub neej los nws zoo li ntawd na yom. Yus lub neej ces nws yeej yuav muaj tshav ntuj los nag li hnub no, nplooj yuav zeeg, nws yeej yuav muaj lub sij hawm na. Ces kuv thiaj li khaws daim nplooj no. Ces qhov no ces yog kuv li qhov example, okay. Ces tau nyob hais kis, tau hais ces kuv khaws lub hauv paus thiab daj thiab lub txiv qaum no ces kuv favorite flower no kuv tsis muaj tab sis kuv, that's my favorite color. So, muaj kuv khaws no ces kuv xav txog Vajtswv txoj lus no tias nws muaj caij cog, muaj caij sau, muaj caij ntawd no yom, ces tawg, muaj caij tawg paj ces nws mam muaj caij txi txiv ces muaj caij sau yom. Ces qhov no no ces peb mus txog pem lub part es pem lub pas dej lawv da dej na, ces xav txog thaum Vajtswv nyob tom tiaj suab puam no yom, thaum nws muaj lub tsev thiab muaj cov xees nyob sab tid. Thiab qhov no na, peb mus txog ib qho es muaj lub pas dej tab sis mas qhov no kuv muab xav rau Vajtswv txoj lus thiab ntawm King na yom. Kuv xav tias cas cov ntoo no na twb nyob ze lub pas dej los lub pas dej tiam sis tsim nyog lawv yuav ntsuab xiab thiab mos nyoos tag nrho na yom, tab sis ho muaj ib tsob tuag na, nws tsis muaj nplooj nws ho qhuav na. Ces kuv muab tsob ntoo no ces muab xav kiag tias yog qhov kuv kheej no mas yom. Tej thaum mas yus zoo nkaus Vajtswv yeej hlub yus tiam sis yus cia txav tawm na yom. Ces zoo li tsob ntoo no nws yeej muaj dej nyob ntawd tiam sis nws tsis nqus dej, ces nws cia li tuag lawm. Thaum peb mus txog yim thawj thawj qhov ces khaws qhov paj xim pink no, because kuv xav txog tias Vajtswv tsim lub ntiaj teb no paj yog cov zoo nkauj tshaj tab sis nws muaj caij tawg xwb nws yeej muaj caij zeeg no. Ces thaum kuv pais qhov second one ces kuv pais khaws lub nceb no, rau qhov tias lub nceb no remind kuv tias txhua yam txawm nws nyob rau hav zoov hav tsuag los Vajtswv yeej tsim kom nws muaj txhua txhua yam, Vajtswv yeej tsim rau txhua ib yam no, Vajtswv yeej tsim rau ib yam tsiaj no nws noj na yom. Ces tseem nyob hav zoov hav tsuag los tej tsiaj tej ntawd yeej tsis tuag because Vajtswv yeej tsim txhua yam pub rau me tsiaj me txhuv noj. And then kuv pais, the next one kuv pais khaws ces yog daim nplooj ces that remind me of ib zaj nkauj es nyob thaum kuv hu nram California tias lub ntiaj teb no Vajtswv tsim tau txhua yam ntsuab xiab no yom. Los hnub mas hu tom tshuaj nej mloog, tuaj hu nws mloog yom. Peb xav xav mloog tam sim no ib qho. Yog nkauj Hmoob Lees. Hais ib qho me me peb twb xav xav mloog tam sim no. Pem nuav zoo nkauj kawg nkaus, hav zoov ntsuab xab, toj roob hauv pes sib laug. Ub, zoo tiag tiag. And then thaum next one ces kuv pom qhov yellow ces that remind me that in heaven everything's gonna be gold, like lub sunflower that nws yeej yuav tsum yog hauv Vajtswv hauv ntuj ceeb tsheej txhua yam yog pua kub li hauv Vaj Lug Kub hais xwb yom. Then the next one I went, I saw the white daisy, so it remind me that txhua leej txhua tus uas yuav mus tau rau hauv Vajtswv lub chaw Vajtswv mus tu, Tswv Yexus pais tu tseg yuav tsum yog tus neeg dawb huv thiaj yuav mus tau. So peb tseem tsis dawb huv los kom peb cia siab rau Vajtswv ces Vajtswv yuav ntxuav peb tej kev txhaum, peb thiaj li yuav dawb li lub paj, peb thiaj yuav nkag tau rau hauv. And then one of the signs that we all saw is hire for sheep. So kuv khaws no because it remind me of mov nplej tshiab. So it's just zaub mov tshiab yus. And then the rest ces kuv lam, kuv khaws because it's so pretty that it reminds me of cov Vajtswv tsim kom lub ntiaj teb for cov peb nyob. So, yeah. Yep. Ces Ntsuab. Kuv li mas kuv khaws tau tsib yam os. Lub paj no mas nws qhia tau rau kuv tias nws zoo nkaus li peb Hmoob peb lub neej yav qub qab lub txiv yeeb na yom, opium flower. Tiam sis kuv qhov question tias ua cas twb yog lub txiv ho tawm nplooj sab pem thiab. Es qhia tau rau kuv hais tias Vajtswv muaj hwj chim tshaj plaws koj saib nws ua tau txhua tsav txhua yam thiab. Txawm yog peb poob peb lub teb chaws peb tuaj rau tim no na, los nws tseem muaj tej yam remind peb tau ub yam no zoo nkaus li kuv twb pom nyob kuv lub teb chaws lawm no na. Ok, lub ntawm no yog lub acorn yom, lub txiv ntseej. Lub ntawm no tos kuv ho khaws los kuv xav lub txiv ntseej. Lub txiv ntseej. Tos kuv ho khaws los nim no nws muaj muaj nuj nqis rau qhov hais tias nws nyob nws saum no tiam sis Vajtswv tseem tsim khaub ncaws rau nws hnav na. Vajtswv tseem tsim khaub ncaws rau nws hnav, protect nws kom txhob no txhob kub nws, nws thiaj li loj hlob na. Yog, ces nws zoo li no xwb los nws tseem muaj ris tsho hnav thiab no na. Kuv xav tias muaj nuj nqis thiab os. Ok, puas tas kuv hais rau nej tias hauv kuv lub neej kuv nyiam lub paj dawb, right? Tas kuv mus kuv tsis de ib lub paj kiag los yog cov khav lawm kuv nyiam na. Ces lub paj dawb no zoo nkauj thiab kuv ntsia nws mas nws xiv tus na yom, nws cov nplooj los dawb huv tib si no na. Ces nws yog lub paj dawb uas kuv nyiam tshaj plaws thiab kuv xav tias cas yuav zoo nkauj tag npaum no no. Ces nws yog ib lub paj dawb qhia tau rau kuv tias lub paj dawb mas yog lub paj dawb huv tshaj plaws. Ces lub ntawm no no mas nws yog ib lub nceb, tiam sis lub nceb no mas kuv twb muab xyuas lawm, lub nceb no mas nws tsis mos li tej nceb os, nws tawv tawv thiab nws muaj muaj zog na yom. Nws muaj muaj zog, nws muaj muaj cuab kav, nws tsis ntshai leej twg li os. Dab tsi poob los raug nws los nws yeej tsis zuav tsis dam li os. Koj nqa mus pes tsawg hnub los nws yeej zoo nkauj li qub. Ces nws muaj muaj zog thiab nws very strong, nws protect tau nws tus kheej na. Txawm dab tsi vau los raug nws los nws yeej tsis zuav li. Ces lub ntawm no no mas tos kuv ho de nws los, koj ntsia ntawm no zoo nkaus li cov theem ntaiv uas nyob teb chaws Israel es nim no lub pyramid no yom, nws ua tej theem tej theem tej theem li no thiab nws muaj ntau ntau khav lawm. Sab hauv no mas nws mos mos, kuv tseem hnov tej laus hais tias cov nceb zoo li no yog nceb tshuaj thiab. Yog nceb tshuaj thiab, yog koj raug mob qhov twg los koj muab coj mus hov es koj coj los pleev rau nws zoo thiab. Ok, tas li. Cov no kuv mus caum mas nws kuj txawv thiab. Tsob no kuv de na, kuv li mas tau tias zoo yam li ib tsob zaub txhwb. Zaub txhwb. Zaub txhwb, zaub txhwb. Rau qhov kuv txhob noj zaub txhwb. Tsob no kuv piav tau tias tau kuv khaws na. Kuv kuj tsis paub tias nws yog dab tsi tab sis mas piav tau tias nws zoo yam tsob noob quav ntsuas na. Yog. Ces kuv nco txog kuv neej nyob tim teb chaws Nplog, noob quav ntsuas. Kuv nco txog kuv neej thaum puag thaum ntawd kuv ua teb na mas kuv yeej cog quav ntsuas ntau na yom. Ces kuv kuj tias ua cas Vajtswv yuav tsim tau ib txhia zoo yam. Neb ob tug nyab hluas puas paub quav ntsuas mas? Zoo yam sugar cane tab sis nws tsis yog sugar cane tab sis thaum koj noj nws tsis nplaum nplaum, nws tsis nplaum nplaum koj noj ces cov hmoov poob poob. Nws muag muag na yom. Tsob no thiab tsob no mas nws zoo tib, nws yog tib tug tab sis daim no nws mos mos zoo yam zaub txhwb xwb yom, tsis muaj dab tsi. Lub nceb no ces kuv khaws tau lub nceb no mas kuv piav tau tias ib yam li Vajtswv kuj txawj tsim ntau yam na yom. Nce tsawg Vajtswv tsim ib yam xwb, Vajtswv tsim tau ob peb yam, yam noj zoo los zoo, yam noj phem los ua rau txo tau tib neeg txoj sia thiab na yom. Ces kuv khaws no mas tias yam nceb yog tias yog nceb lawm ces yus tsis txhob noj na yom. Yog tseem luag tias ua zoo noj los yus yuav tsum li no yus thiaj tias txhob noj. Yog thiaj khaws lub nceb no. Noj ces yuav khuv tau mog. Ntsis tau mog thiab nws kuv nyiam nws color xim no yom. Ces kuv yeej de lub niag paj no xwb. Vajtswv tsim tau txhua yam ib zoo nkauj.